masa kwikanisa yakoreye Imana cyane ntabwo yogura ihuzu bajye kugurira abakureba akavuga ngo abana bose n'abana ntabwo yoguze ikoti bajye kugurira abakureba nabona umunsi umwe ahara mu idolari 20 agura ikoti n'akajabika w'abasegege yabaga mu gatoki aragenda araribika wamara kuribika aragenda mu isoko agura ihuzu ya sepe ntabwo nangwa ngo yiyuzuye ntabwo yanga ngo ihuzu yawe arazijabukana mu bakurero agenda afashe igushi aravuga ngo Imana yamuhaye ubwenge bwo gufasha igushi Imana yamuhaye amaboko yo gukorera Imana ngo ntiyo yahemba ngo ntiyo bareka kubakorera ingorwa zirahari nyinshi cyane agahita afasha abakurero guteka kwaje kiri mutoya kandi natashe n'umwana mutoya pe yamazana abana mu nzu turabana ntaragira abana azana abamaruhemo musirimu turabana imyaka y'indahe azana base batunze wazikiya azana abanyagicondo azana barumuna biwe babiri turabana mu nzu kugeza hazana na nyirasenge washatswe umukecuru turabana mu nzu uravuga ngo azakorera Imana ngo kugeza apfuye arakora kabisa uwo imyaka itera y'ibigori agafata ikama agatanga itatu yakoreye Imana mu buryo ashoboye yarayikoreye cyane cyane zigurutema zo mwabivuze yabitangije turi kumwe twari Karundo niho yatangije gukorera ubutema turi kumwe ibyo mwabivuze mwabirangije ariko ngenda gushishikariza yakoreye Imana akambwira ngo Imana yamuhaye amaboko matoya ngo ariko azayakoresha ngo ariko bakorera Imana agahinga n'uburyo bwose n'ubwenge bwose kandi akeneye akazikira kuva mbayeho nabitara agakwiye undi muntu ngo yanyonesheje habe n'ihene ntiyobonye ahita habe ko kikaguka igasa hejuru aravuga ngo bazakorera Imana yamagira isambu ryo Imana bamara kuma akamuhamagara abagore ndetse n'umwana w'amushazo bakaza gusarura akavuga ku kintu cyacu agasaka avuga ngo undi mwaka azatanga ikimbazi cyacu nuko gusa agakorera Imana umwaka umwe arahinga ibigori by'ibyeyi hera bikeya aravuga ngo nanone ngo yamaboko yatanze kuyakora mu kazi nk'ayabakora igikorwa cyo kugera Noeli yambaga ngo biragoriya kuko Imana ngo ndazakora mu Imana aragenda yamahungura agashaka ibigori arasakorera akajana kuri muri za mbere zari zimaze kuba cyangwa tuba mu ikamisa ngo nawe atazi ibigori zararunze ngo ariko atazi ngo ziyohe mu gukorera Imana yamuhaye amaboko yo kwikorera ngo rampa yayasizeho ngo yarayakubise yarayahonze yamurajije ubusa yarayafunze urukomande ariko ngo atabarutse ngo ntiworeka gukorera Imana nishimye ntabwo yagurishije inka ngo wanyicisha inzara ngo ayinywe inzoga kandi yaramuhuye mu bantu bamuwe ariko ntiyubuze ngo reka yinywe inzoga ngo ayimare yazaga umwana ubwenge akazira hizanje izindi akajana inzoga izindi akazijana kwikazizazi akagenda kwiririkanya gutyo yari azi ubwenge bwinshi kandi yagira ngo ubuntu bwinshi yari umuntu ukunda abantu bose tiyoriye ngo nakaraye ubusa ngo amwize ntibibaho yagira ngo ubuntu bwinshi yari umugabo kabisa none uko muravuga ngo shefu arapfuye ntapfuye murahari muri abana banje muzoshigikira ndahari muzondebe muri abagabo muri abana banje hariho abana ariko mwese muri abana banje Imana nishimye amena arakoze mukecuru bino warunteye uruha cyane ariko mubonye ko abaye musirimu pe reka twakire kazana we mukuru n'amahoro isashimwe twese no gushimira muri bitangaza yakoze mbere ya byose dushimiye Imana yaduhaye igitondo cyiza abangana bucya abo yaboneye uburyo n'umwanya mukaba mwaje kudushimira no kudufata mu bwonko
batengera ndabona ndashima gusa ntabwo navuga imibereho ya muzehe ndashima gusa ibyo kubana na muzehe nzabivuga ubutaha kuko ubu nyine ndumva muzayiko bwinshi bw'umubiri ariko umutima urakomeye amen nshimiye imana ku bantu batengera bageze aha dusanga muzehe ari umurwayi urwariye hatengera nshimiye abantu batengera babashije gushigikira muzehe ikibazo cy'indwara yari afite nimwe mwamwakiriye twari tukiri ruguru twebwe abantu batengera baramusuye benshi ingeri zose nshimiye abantu bose bagize icyo bakora no mu kurangiza yarambwiye ngo zoshimire abantu ngo abantu bose bamubaye hafi ngo abantu bamusuye ngo inkunga yanyu mwatanze ngo Imana izayibahera umugisha nshimiye ikanisa rya Apostles abamama umusanzu wanyu mwaje gusura muzehe ndavuze ngo Imana yo mu ijuru idakiranirwa izabiture nshimiye amamama ba Covenant abo nibo nabashiye kubona umwanya nari mpageze ariko nasanze n'ubundi mwarakomeje kumusura abo nibo nabashije kubona umusanzu wanyu mwazanye turavuze ngo Imana yo mu ijuru izaba yiture twese twabona icyo tubitura nshimiye abakobwa b'abasinzira aho bari abatuye bose batengera ndabashimiye ku ruhare rwanyu mwagize rwo gusura muzehe mwamusuye ku manywa na nijoro mwishira hamwe ryanyu kuko yarageze kure basanga haribwa bakamuhuza bakamubaza ibintu byo muri Kongo kuko ari byo cyane yibandagaho babwira ibyo muri Kongo akama bamuzima twamwera se bigenze gute ngo bamwibukije Iwacu uwo muntu uwo ari we wese sinabavuga mu mazina kandi bose suko ntabazi ariko novuga buri muntu harabo nosiga harabo nibagirwa mu maso ariko abo bose abantu bakoze uruhari rwo gusura muzehe Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha hariho ba pasiteri Lawi hariho famiye ya Gasabubu abo bose yarambwiye ngo nzobashimire ba pasiteri Minadabu yakomeje kuguma kumbwira abantu benshi bazaga buri mwanya uwo ari we wese abo nibo mbashiye kuvuga kuko bo bazaga mu gitondo na nimugoroba kandi uko baje bamwe bakazana amasoda abandi bakazana amafaranga abandi bakazana amasukari ku bwinshi ndavuze ngo zatambwe mwateye ntimugahekere kuri muzehe gusa muzasure n'abandi amen nshimiye abakecuru b'abapfakazi bazaga gusura muzehe bakamuzanira ibyo babonye bakaza yarambwiye nabo ngo abo bakecuru bariyizi nabo Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha ndangije amashimwe yo gushimira abantu nshimira abantu bose muri rusange ba Nairobi abapapa n'abamama baje kudushigikira byanejeje nari numva mfite agahinda kenshi ariko ngo mbona abantu bangana gutya ndavuga ngo turacari ruguru turacari muri bijombo kuba mwese mwatanze umwanya wanyu ndavuze ngo Imana idakiranirwa ibaheze umugisha nshimiye abacamana nshimiye ba shefu de rukarite abahoze bakora ruguru nibo narinzi urumva kuko mu minsi yose twabazehe nari maze kumenya ndanaje ubuyobozi nari n'umujanama mbese kubera kuko twabanaga buri mwanya uwo ari we wese umuntu wese wigeze kuyobora muri rukarite muri shefu d'aveni abo bose ndabashimiye mwabashiye kugera aha hantu ngeze kuri cyamani ihayikorera Nairobi no munsi abo bantu bambereye ikoramutima twaza twibwira kuko ibi bintu bitazotungana niwe mubabaro twari dufite tuvuga kuko zenda
byananirana kugira ngo muzehe haje muri Kongo, kuko yabiguvugaga buri mwanya uwo ari we wese, akabwira umugabo akabona adabitwaje, akambwira ngo wewe ni wewe nza mbona uzi ushaka kunumva, ibi bintu muzabizirikane. Kuba namwe mwarahagararanye natwe, mwatanze imyanya yanyu, mwagiye amanywa nijoro, ntacyo twabona tubitura. Imana idakiranirwa, za ntambwe mwateye Imana izabibahembere. Kuba uyu munsi tugeze kuri uyu munota twerekeza kuko muzehe umurambo ugiye kuja muri Kongo, byanejeje, numvishije komeye, numvishije kabisa ndizi. Ndabashimiye Imana yo mu ijuru baheze umugisha. Nshimiye famiye yacu ya bugufi, yabanye natwe, yaradushyigikiye, yadufashe mu mugongo nijoro. Ndabashimiye uyu muryango wose uhagaze aha imbere yanyu, twabanye nabo ndabashimiye. Nshimiye abana banje mu ndwara ya muzehe, Imana yari ibizi kuko tuzoba turaha kugira ngo dufatikanye mu kibazo yari afite. Imana yangiriye neza, kugishima impeza abana baramfasha mu mwihangane nuko nintindaga, ndabona nije ufata umwanya munini, abandi mumbabarire muzavuga ubutaha. Nshimiye abana banje babaye hafi kugira ngo dufatikanye kurwaza muzehe. Byari bigoye, byananije benshi, ariko ndashima Imana kuko Imana yabinshoboje. Uyu munsi nkaba mpagaze ku murambo wa muzehe, twari tukiri kumwe. Nari navuze ngo uyu munsi ntacyo mvuga, ndashima Imana nkura Imana ubwatsi kubwo muzehe kuba arangije afite umuryango ungana gutya. Nshimiye abana banje, mbisubiyemo, abari hano n'abatari hano, aho hose bari ndabashimiye. Baranshigikiye, twarafatikanyije. Abo bana Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Nshimiye abavandimwe banje, barumuna banje muzi kuko ari nje mukuru, abo bose twarafatikanyije. Ndabashimiye Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Mu byo kuvuga bya muzehe sinabivuga kuko amasaha yagiye, naje ko ndabibona nzabivuga ikindi gihe, ariko mbaye mbashimiye mwebwe mwese. Imana yo mu ijuru ibagirire neza, murakoze. naje nibagiwe ndapanga ikintu yicaye hariya, wagera hano bikaguruka kujya kwa gahuguru. Nibagiwe gushimira aba bana baje. Ndabashimiye n'Imana izabaho umugisha. Nazaga nani ngo ndetse huzo bakayitora bakameza umwana w'umukobwa. Buriya n'umwana uzokujana azobajanye umukobwa, azobajanye n'izina ni mugeni na musaza wiwe Espoire. Abo bana n'abana ni ukuri kw'Imana n'abana bama banicaza, kandi gifite amaboko yo gukora, sinobuze ntaje akarimbo nokora. Ariko bariya abana bama bambwira ngo ka turakubwiye ngo ndicara nyine, none nabaye bakurera bariya abana nanje nokoze. N'uyu mukwe wanje yamara kamatora moto akiruka akitoza ukeneye akiruka kubu tukabona araje. Abo bana Imana izabaho umugisha. Ndabashimiye mwabantu, ndashimiye n'aba bagabo bose. Kuva umunsi muzehe akomereka, mwanya mutangira kuza kudusura kugeza n'ubu, kugeza uyu munsi wa none muhaye mudusura. Ejo bundi yararwaye, wamare kuremba mu nzu, nazaga nshika saa kumi nkanja mu cumba kumwicara. Wamare ndicara arambwira ngo se wowe wombwira umuhungu wa Bigangu ngo ntuwa Gitongo uko nababonye hano rimwe, ngo se ni hehe baba? Tiba biriya umoja wayingore n'iriya baba ngo narigize ngo bari hano uzobanda mukiriza. None mwakiriyo ndamukanyo. Ejo bundi ngo amare kuremba ngiye ku bitaro rero
yarataragenda nicara mu cumba ndagomba kuririmba uturirimbo tw'amaganyama atese tumuze uririmba bene iyo ndirimbo yonyine gusa turirimbe na niheri ni ukubera iki uze uririmba niheri hamagara uriya mwana mugeni timugeni none ngo utegere soko uribuza hayabu mugero yamamusubiza mu giswahili ngo soko ngo se kuraro abana banyu arakoze umubyeyi wacu ashaka yicarire hariya aruhuke mu by'ukuri muzirikane yuko uyu mubiri hari ahantu tuba tuwujana kandi kuba barabiduhamagaza mwuka byaramwe mugerageze kuvuga mubanguka reka twakire umuhungu we muhirwa niwe wamwakiriye ashika hano reka tumuhe ijambo akanya gato reka Yesu ashimwe Yesu ahimbaze ndabona batandukanye gatoya wenda bandika maze ashimira umuryango wacu umuryango wacu wa poroshe watubaye hafi cyane tukimara kwakira umusaza ubwo yari avuye muri Kongo yaje hano muri Kenya akimara kugarara muri hariya ku kibuga cy'indege twagiye kumwakira turi kumwe n'umusaza muzehe Rugira ari hano umusaza tuhahurira na Bishop Muhima abo bantu batatu nibo twafatikanye kugira ngo twakire muzehe akiva muri Kongo kandi abo bagabo bahagaze mu buryo bwose kugira ngo ikibazo twarimo neza kugeza tumugejeje abo bagabo ndabashimira imbere yanyu muzahore mubashimira intwari zikomeye cyane abo bagabo ndabashimiye murakoze ikindi nshimira Imana reka mvuge kuri muzehe cyane muzehe bikamuhamiriza ndi umwana wiwe si ukuvuga ngo uko ndirikaho muzehe ahantu namenye ko muzehe yakijijwe nari nsanzwe muzi ariko ahantu namenye ko yakijijwe ni igihe nari maze gukora ubukwe icyo gihe muzehe haraza turabana muwanje amezi abiri muri aya mezi abiri yaza yitegura kugira ngo ashe Bukavu muri gahunda yiwe nyine ya leta yari arimo nyine ushefu de groupement aravuga ati bwari ufite ibibazo byinshi cyane ariko afitegura kubona na guverineri hari urupapuro agomba kumuhereza ni nago nyuma guverineri yagiye akurikiye kugira ngo aje kongera kandi kugira ngo agaragaze mbese CV yiwe cyangwa agaragaze uwo ari we n'ubushefu yuko ari we shefu muri kara karere kose rero twabanye nawe ariko aje kugenda yakoze amasengesho y'iminsi 3 uwanje ngiye kubesha n'umwana wiwe ava ku gitanda yari ari mu cyumba cy'abashitsi aja hasi aravuga ngo reka mfata amasengesho ngiye gukora urugendo ruje Bukavu ngiye kubona n'abantu bakomeye kandi sinzi igisubizo bazampereza mu kibazo mu gisubizo nari nkeneye rero afata amasengesho arasenga kaja mu kazi kagaruka ngasanga muzehe muri iyo minsi 3 karasenga nabwo ese muzehe bimeze bite amasengesho ufite na wowe ngo reka senge ngiye kirageza kugira ngo haraho ngiye kugenda kandi basa amasengesho rero ndamuhamiza nk'umuzeyi wanje yari umukristo yarasenze kandi amasengesho ndayabwira imbere yanyu by'ukuri yari umukristo irindi jambo ndashaka kuvuga mu buryo muzehe akigera hano muri Kenya twabashe kumwakira n'abo bantu bose nk'uko nabibabwiye umuryango wa Proshe bakomeje kutuba hafi turamujana tuja kumuvurisha ahantu hatandukanye ahantu hambere twabanje kumujana ni hariya Kenyatta National Hospital niyo twamujanyeho aragenda araryamishwa amaramo amezi abiri akimara amezi abiri habavutse mugomo nayo ngimare umwanya mara